Rozważania czerwcowe, 13 czerwca. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Kolejne wezwanie z litanii daje nam szansę skorzystania z mądrości Pana Jezusa. Możemy czerpać ze skarbca, który nie zna granic. W żadnej innej religii nie ma bardziej komfortowej sytuacji. Bóg wychodzi nam naprzeciw. Nie nasze zdolności, ale Jego życzliwość względem nas. To ona wychodzi na pierwszy plan. Taki kontekst Jego dobroci jest dla nas bardzo zobowiązujący. Nie możemy ignorować tego skarbu. Powinniśmy czerpać z niego jak najwięcej. Czy jednak tak się dzieje w rzeczywistości? Wydaje się, że nie. Człowiek współczesny coraz częściej szuka mądrości na innych płaszczyznach. Generalnie możemy wymienić dwie z nich. W sobie samym oraz w tym, co przemijalne. Bardzo niebezpieczną postawę reprezentuje ktoś, kto ufa jedynie swym własnym zdolnościom. Przypisuje je sobie, tak jakby wszystko od niego tylko zależało. Ludzie tego pokroju są trudni dla innych. Wszędzie tylko widzą siebie i swoją mądrość. Poza tym takie egoistyczne podejście przyczynia się niestety do rujnowania relacji, do gmatwania sobie życia. Ostatnio uczestnicząc w jednym z odpustów spotkałem misjonarza pracującego od wielu lat w Zambii. Jakoś bardzo zainteresował mnie wątek jego obecności w Lusace. Pasterzem tamtejszego kościoła był kiedyś bardzo pobożny arcybiskup Milingo. Kapłani, którzy z nim współpracowali, byli pełni podziwu dla jego zaangażowania na rzecz zbawienia dusz. Jednak, jak wiemy, arcybiskup ostatecznie przestał być duchownym. Zapytałem wspomnianego misjonarza, jak to możliwe. Przecież był nawet egzorcystą. Czynił niemalże cuda. I wtedy kapłan Fidei Donum odpowiedział mi: w Lusace mówią, że za bardzo uwierzył w siebie. Ciekawe stwierdzenie. Rzeczywiście wiara we własne umiejętności, pojmowana w sposób niezdrowy, może nas wywieźć na manowce. Nie możemy także szukać mądrości w tym, co przemijalne. Owszem, świat został stworzony, byśmy czynili go piękniejszym, byśmy lepiej żyli, ale to nie może być naszym jedynym celem. Ileż to razy możemy się spotkać z bardzo ograniczonymi opiniami. Nie jesteś showmanem, nigdy nie będziesz na topie. Chcesz zaistnieć? Zrób coś odskokowego. Tego typu mądrości dają tylko chwilową uciechę. One przemijają, a wraz z nimi kończy się radość, której się tak usilnie w nich szukało. Mądrości zatem możemy nauczyć się tylko od Boga. On nas nigdy nie zawiedzie. Szukając jej u Stwórcy, zyskujemy jeszcze inną zdolność, a mianowicie umiejętność. Człowiek nie rodzi się ze zdolności do wszystkiego. Ta zasada dotyczy również życia duchowego. My dzięki bliskości z Chrystusem nieustannie nabieramy umiejętności. Nie możemy o tym zapominać. Im więcej korzystamy z Bożej mądrości, tym większe mamy umiejętności. Wiele lat temu odwiedziłem nowicjat sióstr misjonarek miłości w Zaborowie pod Warszawą. Miałem wówczas pewne bardzo ważne pytanie do sióstr. Nigdy nie zapomnę, jak jedna z nich mnie skwitowała. Powiedziała: chcesz uzyskać odpowiedź na to pytanie? To zapraszam do kaplicy. Tam otrzymasz zrozumienie i umiejętność. Tak to już jest, że tylko Bóg daje nam prawdziwą mądrość i to On jest źródłem umiejętności. Panie Jezu Chryste, źródło wielkiej mądrości, wiemy, że sami nic siebie nie jesteśmy w stanie uczynić. Z Tobą zaś możemy wszystko. Dopomóż nam przekraczać granice naszej słabości.
razem możemy uczynić coś pięknego. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boże i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości, miłości, skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci, miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich, bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze lżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię Tego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego,
Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu, boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać. O Panie Święty, ale od wszelkich złych czynów racz nas zawsze zachować. Boże łaskawy i najlitościwszy, o Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. Akt poświęcenia całego rodzaju ludzkiego sercu Jezusowemu. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.